Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвне уҫнӑ май ҫитес ҫул Республика кунне уявласси пирки калакан указа алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Тӗп мероприятисем Шупашкарта тата Комсомольски районӗнче иртӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи поселокӗнче газ сирпӗннине пула пурӑнмалли ҫурт-йӗрсӗр тӑрса юлнисене патшалӑх сертификачӗпе тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Кун йӗркинче ыйтусем нумай пулчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Ен Правительстви паян тӗрлӗ саккун проектне сӳтсе яврӗ. Вӗсен шӑнӑрӗнче республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатасси, тӗрлӗ йывӑрлӑхсене татса парасси. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра республика бюджечӗ пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 6 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫапах та федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа вӑхӑтра усӑ курманни куҫ кӗрет. Ку ҫитменлӗхе шута илмелле. Унсӑрӑн ӑна каялла тавӑрса памалла терӗҫ ларура. Чӑваш Енӗн парӑмӗ хальлӗхе 7 миллиард тенкӗ ҫурӑпа танлашать. Ҫулталӑк вӗҫне тата ӳсме пултарать, асӑрхаттарчӗ финанс министерстви. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче предпринимательствӑн пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсене федерацирен куҫарнӑ укҫапа хавхалантарма палӑртнӑ. Ун пек грантсене ултӑ район тивӗҫнӗ. Рекламӑпа ӗҫлекенсен пурнӑҫӗ малашне самай йывӑрланӗ. Тинех ҫак тытӑмра йӗрке пулӗ. Чӑваш правительстви федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн реклама юписене лартмалли йӗрке уҫӑмланчӗ. Малашне вӗсене килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн пилӗкҫуллӑха лартма тата усӑ курма ирӗк пачӗҫ. Пӗр ҫын пуҫне тивекен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе виҫҫӗмӗш кварталта 6176 тенкӗпе танлашнӑ. Юр-вар ҫимӗҫӗн, пурӑнмалли коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсен хакӗсем ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ продукцийӗ йӳнӗпе сутӑнать. Сывлӑх сыхлавӗн министерствине пухса панӑ документсемпе вӑрах вӑхӑт ӗҫленӗшӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен сӑмах тиврӗ. Икӗ эрне вырӑнне виҫӗ уйӑха тӑсӑлать ҫак ӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа пӗлтерӗшлӗ социаллӑ проектсем вӑхӑтлӑха пурнӑҫланаймаҫҫӗ, асӑрхаттарчӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ларура Олимпийский стадиона Чӑваш Енӗн пӗрлехи спорт командине хатӗрлекен центрпа пӗрлештересси пирки пӑхса тухрӗҫ. Республикӑра пурӑнакансен хӑрушсӑрлӑхне мала хурса Министрсен Кабинечӗ алкоголь продукцине сутмалли вырӑна вӑхӑта хушма улшӑнусем кӗртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев.